Хъунукъым сыкъыщӏыхьэ. Хъунущ, сыт къэхъуар? Дохутырыр уэра? Сэ сыдохутыркъымэ, сэ дохутырым сыдэӏэпыкъуращ, ауэ сыт къэхъуар? Кхъа, дохутыр къысхуеджэ. Хъунщ, моуэ къетӏысэх зэ. А, сытӏысыфынукъымэ. А, зэ сыкъеджэн-тӏэ, щыт. Моуэ зытегъащӏи щыт, А, сыкъеджэн, кхъа, къеджэ. сыкъеджэн-тӏэ. Уф, си псэ хехымэ. Уф. Салам алейкум. А, уа алейкум салам, дохутыр уа. Дауэ щыт? Сыщытыфкъым, хъуну. Сыт уи лажьэр? Къызжеӏэт. Гъущӏ ӏунэ къысхэуа. Гъущӏ ӏунэ жыпӏа? Дэнэ здыхэуа? Мыдэ мы щабапӏэм дей. Хъун, хъун къызгурыӏуа. Моуэ къыдэкӏуатэт мыбыкӏэ. Ахьа. Ахьа. Си псэ хех мыбы. Иджы. Сэ сщӏэкӏын. Хьэуэ, хьэуэ, хьэуэ. Ехьэхыт мыр тӏэкӏу. Ахьа. Ахьа. Уэ Зэ! Мыр дауэ мыбы зэрыхэбгъэуари? Унэм ремонт щащӏти зэпыту кӏуэ, сытетӏысхьа гъущӏ ӏунэм сымыщӏу. Зыплъыхьу утӏыс хъунта. Мыр? Ей, дохутыр. Сынодаӏуэ. Мыбы дапщэ фэстын хуейр? Ахъшэу. Уей. Къызэдаӏуэт зэ иджы мыдэ. Мыр Мыр гъущӏ ӏунащхьэ нэскӏэ умылъагъуу адэкӏэ хэдукӏэнумэ, сомин. Сомини! Нтӏэ, нтӏэ. Унагъуэ жыӏэ сыту фылъапӏэр. Пхуэстхын направленэ. Тхырэ? Хэдукӏэпэнумэ. Нэгъуэщӏ ӏэмал щыӏэкъэ зыри нэхъ. Уей, къыхэтчыжыну щытмэ, соминитӏ. Къыхэтчыжын соминитӏи? Сыту фылъапӏэ зэпыту укӏуэну? Крахобор, слушай. Эй, Сыт? И тебгъэшэнумэ щэ? Уей, си къуэшыжь, дэ зыри тедмыгъашэ. Кӏуэ, кӏуэ къыщӏыхьэ, сызэрелэжьынухэр. Дыгушыӏаура, си къуэшыжь, иджыпсту къыхэтчыжыну умыгузавэу. Тедгъэгъашэ.